Fadó fadó in Éirinn, ba é Cormac Mac Airt Ard-Rí na hÉireann. Bhí buíon laoch darbh ainm Na Fianna mar gharda cosanta aige. Ba é Fionn Mac Cumhaill ceannaire na bhFiann. Bhí gach uile fear sa bhuíon fíordhílis dá chéile. Lá amháin fuair bean chéile le Fionn bás agus bhí sé fíor-bhrónach ina dhiaidh. Gheall Cormac Mac Airt a iníon Gráinne do Fionn chun a bhrón a laghdú. Bhí áthas an domhain ar Fhionn agus eagraíodh féasta mar cheiliúradh. Ní mó ná sásta a bhí Gráinne mar go raibh Fionn i bhfad ní ba shine ná í. Theastaigh fear uaithi a bheadh ar chomhaois léi. Bhí Diarmuid Ó Duibhne ag an chóisir. Bhí Diarmuid ar dhuine de na laochra ab fhearr, ba láidre agus ba sciliúla i measc na bhFiann. Leag Gráinne súil air. Thit Gráinne i ngrá leis ar an bpointe boise. Chuir Gráinne pasáid i gcloigne gach duine, seachas Diarmuid. Thit gach duine ina chodladh. D'iarr Gráinne ar Dhiarmuid éalú léi agus í a phósadh. Dhiúltaigh Diarmuid mar bhí sé ró-dhílis do Fhionn agus na Fianna. Chuir Gráinne faoi gheasa é agus ní raibh an dara rogha ag Diarmuid ach a chairde a thréigean agus éalú léi. Nuair a dhúisigh gach duine ag an bhféasta bhí Diarmuid agus Gráinne imithe agus bhí Fionn croíbhriste. Bhí sé ar buile agus theastaigh díoltas uaidh. Rinne Fionn agus na Fianna tóraíocht ar Dhiarmaid agus Ghráinne. Lean an tóraíocht ar feadh na blianta, agus ní raibh Diarmaid agus Gráinne in ann fanacht in aon áit amháin ar feadh i bhfad. Rith Fionn agus na Fianna ina ndiaidh ar feadh roinnt blianta eile. D'éirigh Fionn tuirseach den tóraíocht. Theastaigh uaidh díoltas a fháil fós áfach agus smaoinigh sé ar phlean. Chuir Fionn scéal amach go raibh síocháin ag teastáil uaidh. Bhuail siad le chéile agus chroith siad lámh agus bhí síocháin eatarthu. Chaith Diarmuid agus Gráinne bliain ina gcónaí faoi shíocháin agus suaimhneas. Ach bhí na Fianna ag fiach torc agus theastaigh cabhair uathu ó Dhiarmuid. Dhiúltaigh Diarmuid agus chuir Fionn faoi gheasa é. Bhí air dul ag fiach agus i rith na seilge bhí sé gortaithe go dona. Bhí an bua ag Fionn é a leigheas trí uisce a ardú ina lámha ó pholl sa talamh. Ach scaoil an uisce tríd a mhéara. Scaoil Fionn uisce tríd a mhéara tri huaire agus fuair Diarmaid bás. Bhí díoltas faighte ag Fionn Mac Cumhaill.